yo soy Fanny Díaz, soy odontóloga. Eh, He venido a Atlas Profilax como paciente porque he manejado mucho dolor de espalda a nivel de, especialmente de la parte cervical, por muy malas posturas, malos movimientos, donde llega el momento a estar muy enferma. He estado aquí, me hicieron la terapia, fue muy duro para mí porque vine muy mal y el posoperatorio, por decir algo, fue fuerte. Pero en este momento que ya llevo 2 meses de haber estado en el tratamiento, me siento muy contenta porque he mejorado mucho en la parte de la ATM, que tenía un bruxismo muy fuerte, mucho dolor, toda la parte cervical, los dolores que se me irradiaban eran tan fuertes que ya el descansar me era imposible, y llegué en un estado, ¿verdad?, de mucho malestar, dolor, de mucho tiempo de no sentir un buen descanso, donde ya mi vida se me había vuelto complicada a nivel de mi trabajo, a nivel de mi hogar, y ya me había vuelto, ya me estaba como resignando de que era dolores. Pero afortunadamente llegó una persona, un familiar mío, y que estuvo en la terapia y me contó, y no lo dudé 2 veces, vine acá, me hicieron el tratamiento. En este momento soy otra persona y le doy gracias a verlos conocido acá. Las migrañas bajaron un 80%. Cuando yo siento la migraña, ya son cortos los dolores, ya eso es manejable, es respirar bien y tener un poquito de reposo, y pasa. Y cada día que pasa el tiempo, noto mucho más mejoría. Antes era de enclaustrarme 2-3 días, muchos medicamentos a la cual me molestaban mucho la parte estomacal, y no pasaba la migraña. La parte dolor de mis brazos, de mis manos para mi trabajo, se me dificultaba. Ha cedido el dolor. Cada día se me está quitando y ya mi trabajo lo he podido ir recuperando. No estaba incapacitada, pero mis horas de trabajo ya han bajado casi por completo. Entonces, un día trabajaba, otro día no trabajaba. Y no incapacitada, y el dolor, el malestar, no estaba bien. La parte ciática y toda la parte posterior de las piernas y de las plantas de los pies era un cansancio general, un cansancio que yo a las 2 horas de haberme levantado y estar lista para mi trabajo, para mis actividades diarias, ya a la hora yo tenía que sentarme a descansar. Ya esto ha mejorado, me he sentido con mucha más energía para mi trabajo, para mi diario vivir. He podido volver a hacer mi gimnasia, que siempre tenía ese buen hábito y lo haya tenido que dejar. Ya hoy, verdad que estoy muy bien, me siento bien porque me he recuperado. Esa parte de la ETM que a veces lo descuidamos tanto, que, que nos parece normal que tengamos una crepitación, que tengamos un malestar a nivel cervical, es muy importante que le pongamos atención, porque es que esa parte es como el motor que le permite a uno pensar bien, le permite a uno no tener ese cansancio de esa espalda, esa rigidez, de sentirse uno como más libre, de masticar mejor, de deglutir y sacarle más gusto a los alimentos, en general de tener un bienestar mejor.